Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom. Tabuka ma Bibelta, Barita na Uli di parsaoranta Minggu sadari on, i ma sian Evangelium Matius bindu 25 ayat 34 tolhas tu ayat 40. Molo nunga ganup hita mambuka Bibelta, tapaihutihut ma, hujaha ma di tongatonganta, songon on ma na tarsurat disi. Dung i dohonon ni raja i ma tu angka na di siamunna i: Ro ma hamu angka na pinasupasu ni Damang, peak hamu ma harajaon i na pinature di hamu sian haojak ni tano on. Ai na male do ahu, dilehon hamu do ahu mangan. Na mauas do ahu, dilehon hamu do ahu minum. Na buro do ahu, gabe dijangkon hamu do ahu. Na marsangkop bulung do ahu, jadi diparulosi hamu do ahu. Na hansitan do ahu, jala ditingkir hamu do ahu. Na tarhurung do ahu, jadi ro hamu mandulo ahu. Dung i dohonon ni angka partigor i ma mangalusi: Tuhan, na denggan huida hami Ho male gabe hulehon hami Ho mangan, manang mauas gabe hulehon hami Ho minum? Na denggan huida hami Ho na buro gabe hujangkon hami Ho, manang marsangkop bulung gabe huparulosi hami Ho? Na denggan huida hami Ho marsahit manang tarhurung gabe hudulo hami Ho? Dung i alusan ni raja i ma nasida: Situtu do na hudok on tu hamu, nasa na binahenmuna tu sada sian anggingku angka na metmet on, na tu ahu do i dibahen hamu. I do anggo sahatna. Hamu angka dongan, ala ro dope hea hami tu HKBP Serpong on, nang pe naung adong goar nami disi, Pandita Markus Setiawan. Hingga do ra pinatandahon lobi tumangkas diri nami ate. Pandita Markus Sijabat, uluan ni Resort HKBP Serang, inanta boru Silalahi, dohot do nasida di son, jom do inang, asa tong jadi inanta, amanta, inanta, on ma nasida, barang barita do ate. Adong di tonga-tonganta, dakdanak dua, dohot do nasida di son, sarupa hami ate. Pasu-pasu sude. Ia. Anggo dainang pangintubu boru Sihombing Lumban Toruan, molo simatua boru Nadeak. Jadi memang anggo hami 5 taon dope gabe pandita. 2 taon calon pandita, berarti 7 taon ma rupani bergabung dengan HKBP na dulu i. Tolu dope inganan na huingani hami, calon pandita sataon di Kramat Jati, sataon di Batam Mahanaim, dung i gabe uluan ni huria, dung i gabe pandita resort, pajongjong resort, 4 taon disi, dung i tu Serang, sataon lobi, naeng 1,5 taon dope. Alani do, langsung ma tingkina mangido maaf iba ate. Ate tumbuh hano, ai boi do songon i ala so pas tu iba jamita i, gabe mondok-ondok iba. Lapatanna molo so kira pas pe annon, olo do songon i di gereja, ala so pas, digosok-gosok patna songon i toru kan. I ma apala songon i ate, manang na angka inna jamna. Songon i ate. Sada ma utusan, pola sintua i ma annon sada na i meja, molo kira-kira paganjangku tingki ndang pas. Atas songon i do. Na buat tu seminar, songon i ma baen ama, bos tuan. Ai au pe nangkin i pe manjamita, paling 1,5 jom, i pe molo tung diizinkan. Alai molo keberatan tu hamu, sampai 5 menit be. Molo ni arisan, molo ni ate ma. I do. Hubereng nangkin kandidat luar biasa. Sarupa do hita. Jala huboto ma tu gari au ruas dison, olo do, bahkan tiap hari, tiap hari au tu gareja on. Sai goarna ma tapiga masuk. Nangkin au cukup situ, rencana bulan Desember akan dimasuki, puji Tuhan, amin. Ingkon saut do i, ingkon saut. Holan i tutu olo do halak palilingku i, sai marangan-angan, sai marangan-angan, sai marangan-angan. Tingki marjamita pe, pandita, langsung na marangan-angan, kira terbawa arus. Ai au pe na parsidingkalan, au parsidingkalan, so, he. Suara ni sidingkalan, wah, ate. Ala parsidingkalan i, au sidingkalan, beda ngali. Na tabo memang gareja murung. Oh, memang na so, oh, memang murung gareja. Na tabo de, Pak. Jadi, au songon i ala na tabo na murung. Pola i do, dame na sumurung, sensal na roha i. Amen. Laos amen nama tu sumurung. Ujungna i karejo ni pandita, murung karejo ni pandita, asing ni marjamita, tong do mangkarejo ruas na, hati-hati hamu. Jala pola na murung, na sai parmahona na murung, pola na murung. Di sada tingki karejo ni pandita ruas na i. Ate i do. Pas au jamita songon i. Ise ma hamu, na mulai mangukur amanta i kan? Ise ma hamu na olo parsidohot laho mamparsilangkon Tuhanta i, jongjong ma hamu. Ai tor jongjong i ma. Tor jongjong i ma. Ba pasti sude heran pe, masa jongjong nasi. Imana pe tersipu malu ma tong. Alai i do kelebihan halak Batak, halak Batak. Bere ma di ulaon adat i. Ndang hea halak Batak. Ate las aha pe hata, adong alusna. Aha ma didok ibana? Toho do pandita. Ndang apala huboto nangkin alasanna ingkon jongjong au dison. Alai unang silap hamu pandita da. Adong do dua na jongjong dison. Au dohot ho inna. Ngerti ya pandita i, dua i ma. Songon i hita da. Songon i hita, i do hamu ayat 40 i. Nga binahenmu tu sada anggingku na metmet i, nga binahenmu tu ahu do i. Molo dipaida hamu pandita, nga paidahon Debata do hamu, amen. Sama nanti. Dari gentar dua situ. Sasintongna molo tajaha nangkin turpuk. Ala memang turpuk on na biasa, na somal tabege, alai bereng ma, ndang na pola na mabiar-biar Bibel on. Pada saatnya nanti, dung ro nampunasa harajaon banua ginjang i, yang notabene juga yang punya kerajaan dunia ini, dipabahen do hita, molo di hata Indonesia jelas do i, domba dan kambing hita, dison kanan dan kiri, pambawa dohot gorgor. Artina, tadok ma jo rupani, na siamun i ma na porsea tu Tuhanta i, na di hambirang na so porsea. Anggo na so porsea, ndang pola sihatanta be, so tung hanyut hita annon ate. Urusanna ma i, na so hasea i, ndang na gabe masuk tu api naroko ma i, manang na so, jadi urusanna ma i. Alai bereng ma dari siamun i. Ya, orang yang percaya, yang setia kepada Tuhan, aha ma i didok kata sambutan sian Tuhanta versi Mateus. Ro ma hamu na niasian ni Damang i. Jangkon hamu ma, jangkon, terimalah kerajaan yang telah dipersiapkan sebelum dunia ini ada. Luar biasa. Adong sada siteanon ni angka na porsea i. Siteanonta. Alai bereng ma respon ni angka na porsea i. Na piga ho ma da Tuhan. Tarsonggot imana tu. Hira na so hea do hulean. Hira na so hea do hubereng Tuhan on marsahit. Hira na so hea do hubaen manang aha tu Tuhan on. Songon i do somalna hamu angka dongan, itulah kelebihan Mateus. Dipasupasu Tuhanta i. Cara berpikir ni jolma 2000 tahun yang lalu sahat tu songon hita tu songon i. Ate. Molo hita na somal marsilehon-lehon di tonga-tonga ni parngoluan, baik di tengah masyarakat maupun gereja, ala naung terbiasa hita mangalean, terbiasa hita mangalean, hira so suada do tabereng i. Seakan-akan kita nggak ada berbuat apa-apa, hira na normal do, biasa mengalir seperti air. Jadi molo tompu i do hukana tu hita, mauliate amang bah, luar biasa do pamit. Ia na so adong do, ena hita do. Alai coba ma molo songon na maol hita marsilehon-lehon, pintor ndang dihargai. Molo di huta nami adong do istilahna, molo siholit mangging didokkon, molo sapola kaluar hepeng ni on 50.000 manang 100, na hira na tilahaon ninna, molo kaluar. Na huboto i, ai au yakin do hupasahat, molo ndang adong songon i, mungkin bisa berdiri gereja, wah, adong siholit mangging, amin. Ndang adong i, ndang adong i, tapi songon na gale. Ndang adong, ndang adong, na tapelihara ho di tiap. Ndang adong. Na manimpan di, na matogu do hita disi molo siholit hita be. Nah, i do turpuk on. I do turpuk on. Ingkon, tabi ma. Ingkon rade do hita marsilehon-lehon, mampu. Alai bereng ma urutanna i, urutanna i ma tabereng. Pertama, peringkat pertama, makanan dan minuman. Molo di huta nami misalnya, ini persoalan masalah Kampung Tengah. Hape hujaha kebetulan adong na bisuk mandok songon on. Molo naeng umur panjang, angka na tuatua nami songon au, dohot usia dope au, ate, boha ni, ingin 80 sampai 100. Kalau mau umur panjang ninna, rahasianya makan pagi seperti raja, makan siang cukup-cukup saja, makan malam seperti orang paling miskin. I ma rahasiana ninna. Ndang tauji do on ni au, naeng manguji dope, ate. Tauji ma jumang ate. Lapatanna, hape di bagasan ngolunta terbalik do. Sarapan pagi hita songon raja, i na gabonar, ate, tor nangkok pat. Alup sude, na so adong sude do pagi. Nga godang pagi, siang pe godang. Nga godang siang, malam pe godang. Nga mangan di jabu, malam pe partanian. Nangkok tu dia laho. Nah, bayangkon hamu jo hamu angka dongan, sai tarlangi sude, tarlangi sude. Ia do tapingkiri, boha do na so manganan i. Ia do tapingkiri. Alai, i do hebat ni hata ni Tuhanta. Ndang boi hurang marpingkir. Ai, jujur do au mambege, ndang huboto sian ajaran dia. Las do roha mambege tangiang, alai sipata molo hubereng jolma na sesuai tu bapa hinan, sini roha, kira rohangku bote. Dung marlasak-lasak tangiang on, tangiang mangan on, adong do endena. Tuhan, kami juga berdoa, huhut tangis pada saudara-saudara kami yang tidak dapat makan, Tuhan, berikanlah makanan buat mereka. Inna muse tangiang i. Iboto hamu do alus ni Tuhanta sian banua ginjang, amang, oto na i. Ai tusi ma ho husuru, inna. Boasa muse alu-alu tu au, inna kan. Sai molo ndang tapangido, denggan ma i molo parduli hita, tapi jangan cukup hanya kalau martangiang. Ingkon tong do molo memang kita parduli, tentu dah. Allah, Yesus Kristus versi Matius, pedulilah bagi sesama. Tingkat yang pertama, sipanganon dohot siinumon. Jadi ndang porlu ingkon jolo marbaju Batman ma jo, Tuhan, asa gabe pahlawan au tu masyarakat on. Jolo pandita ma au, jolo pejabat, ndang ho. Ate, faktor mangan, warna ma mangan. Adong do keluarga na so mangan dope huupi. Itu berharga di mata Tuhan. Unang pola sai marangan-angan, Tuhan, hosa ma ho. Molo balga do pasu-pasu, 20% pasahat tu gabe. Manang, oi, Batam do, ala godang aha nomor, Tuhan, molo kaluar nomor on, sumbah pe, so ndang parnomor, yakin da. Molo parnomor, Tuhan, suhi-suhi do, Tuhan, on. Harus segi lima do, segi pitu, biasa i. Ndang kan, cuma ndang tahu pakai. Ndang, ya, ya, gitu. So, kami dia, hamu 25, 40, nanti 10 ulang, ndang. Nah, ndang pola sai mangan pagodanghu hita, olat ni tarbaen hita, tauduti ma ise na patut siulaonta. Itu akan ditentukan. Ini baru dulu, masalah Kampung Tengah, studio, makan dan minum. Na paduahon ma. Didok disi menjadi orang pendatang marsangkop bulu, tidak punya apa-apa. Molo di hata Indonesia dikatakan telanjang, tidak punya pakaian, berhubungan molo taringot tu sandang dan pangan, papan, ate. Didok si Mateus, hata ni Tuhanta i, tingki so marpahean au dipadamito, tingki orang pendatang au disambutho. Ia do tau songon i ate. Piga ma naung tapadamiti jolma? Piga ma jolma naung tatobus di situasi sulit? Naung tapalua sian angka hamaolon, tabaen las rohana, taboto orang pendatang, tatampung di jabunta, dung i taudui karejona, dung karejo ibana, lomo ma urusanmu ma isi. Manang laos marsombu-sombu do hita, tu angka dongan. Jadi, ia do songon on, Anggo so barani do mandokkon, on memang kebetulan tulangku do marga Sihombing ate. Ala memang, angka na pokna na tingkos reaksi parngoluon on, sai diulahon imana pe na denggan sian molo na silojaloja. Molo tingki jaman ni pilkada, holan na mamboan maaf ma tulangku, mamboan maaf. Hape dung sidung pemilihan na so adong na manghargai imana do. Jadi gombarhon imana ma situasi sulit ni parngoluon on, inna imana ma, hea do au marangan-angan songon on sampe sahat tu parnipion sitaonon i. Hea do ibege hamu ende tahe, dohot nipi mangarsak ibana, hea do ibege hamu lagu i, i do kan ngeri. Songon i ma tulangku son. Marangan-angan imana, ala so boi tabo di portibi on marangan-angan imana tu banua ginjang. Ingkon tu surgo nama au na rohana, laho ma imana pajumpang ma dohot ompunta si Petrus, ate. Dohot Petrus, ompunta do da, sian Tuhanta Jesus i. Sahat naeng masuk tu banua ginjang i, dohot imana. Naeng masuk ma jo ompung tu banua ginjang. Ai dohot si Petrus, boi do i, aha dalanmu? Mardalan pat do ompung. Anggo mardalan pat do ho mulak ma ho, kecuali adong podang, ate. Inna. Na mulak ma, barang adong do tarpaksa. Hape tingki na mulak i, au ma pajumpang dohot dua donganna, tung angka parpolitikon na dua i, nangkiningan i so marharga ibana i. Ate. Ai laho tu dia hamu, ima laho tu banua ginjang inna na dua on. Nunga pola laho hamu bah, ai dohonon ompung si Petrus do, anggo tong songon on hamu na mardalan pat, ndang laho, ingkon marpoda do i. Ro ma na dua i, ima hebat na politik, alai ndang, ro so angka politik i, on au jadi, yang pertama na mulak. Nah, ala cara berpikir itu hal, oh, songon on ma i, begini ma i. Boha molo, santabi selamat do bah. Ho ma jo, bebe huda, asa nangkok hami, buat cakap burung moli na, ate. Asa rap masuk hita tu banua ginjang, kan logika, coba logika ini, logika. Padahal na so bingung na tuk tulak, na burju tulak ho. Holan i molo siborongborong, on ma idokkon burju. Burju aha? Burju ma, burju dia. Masuk ma, dung masuk, laho tu banua ginjang i, itu dia, bege si Petrus. Ai sai, nyo hami, adong politikus nyo. I do, bah, masuk ma hamu, naeng aha hamu. Margoda do hami, ompung. Oh, i do, tema, masuk ma hamu, gambar tu ma goda mising, kita. Tong ndang boi masuk imana, ia, i do, gambar tu imana, tong ndang boi masuk. Ingkon hehe ma imana sian podomanna, lapatan ma hamu angka dongan, boi do hita di bagasan parngoluon, ndang boi songon i. Kita tidak pernah mendapatkan bantuan daripada orang lain, kepedulian daripada orang lain, empati daripada orang, bahkan kita sendiri pun tidak melakukan itu. Ima situasi di parngoluon gabe hita. Alai molo hubereng hita muli parengkel muna, karena burju do hamu ate. Peduli kepada sesama. Ate, karejo sude masiurupan di hurianta. Sipanganon, meningkat nangkin tu angka parabiton dohot angka kepedulian di angka pangkarejoan. Nah, na patoluhon on ma muse. Na piga marsahit ho Tuhan, dipenjara ho Tuhan, ro hami mandapothon ho. Hamu angka dongan, hita na hea marsahit dohot adong na hea di penjara, molo hea penjara, mauliate ma, alai na naeng masuk di penjara, unang ma na adong ate. Manang ise na hea marsahit, manang ise na hea di penjara, coba rasakan. Holan ro SMS, selamat menanggung derita, manang aha, sai dipalugui Tuhan i ma ho, sai sehat, kan tabo do. Tabo. Luar biasa. Dibaen hata ni Tuhanta, asa peduli hita tu angka sisongon i. Asa olo hita. Peduli kepada orang sakit dalam bentuk apa pun. Ndang boleh pun na mangalea, mangurupi di angka pengobatan. Tetapi kita ada respon kepada orang sakit, itu luar biasa. Holan ro hita mandulu tu penjara. Holan ro hita mambaen hata na uli na denggan roha. Mereka sangat menantikan itu. Alai boro-boro mang-SMS na marsahit ate. Boro-boro laho mandapothon angka na di penjara. Unang-unang, anggo songon i, yakin do au, yakin. Unang-unang ngolu ni jolma godang nama penekanan, penindasan ate. Molo boi do, molo, wah, istilahna. Kalau memang dipersulit, kenapa dipermudah? Kan, pokokna tekan terus. Ndang holan tu halak menekan. Ge, Bila penting jangan kasih ke mereka. Tekan terus. Ingkon hita manjalo. Inanta pe. Tekan terus. Sikat. Ai adong mangaluan tu au songon i angka inang. Tangkoto manang adong dison. Dapot, aman. Berarti suami tak istri. Dapot. Ate, oh, mantap. Sijai, ate, mantap. Iya, iya, iya. On, inanta on, molo nga mulak amanta sian karejo, 50 meter sebelum sahat, naik ke restoran. Tilik. Kira-kira 20 meter naik, tilik. Di jolo ni pintu i, tolu hali. Tilik. Molo pala 10 detik ndang dibuka inanta i, selesai. Pola paboaonku, ise goar ni amanta i, anggo makanan pola. Goar ni amanta i, Ama ni Preti. Adong dison Ama ni Preti? Ama ni Preti dohot Nai Preti ma halak na dua. Torus, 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 torus. Pagi ditekan, siang ditekan, malam ditekan, malam bereng ma. Pola tarlambat ma buka pintu, selesai. Pagi-pagi, holan so intor hatop disediahon sarapan, nga tong mangan Ama ni Preti. Sudah Preti, kita berangkat aja, sarapan di luar. Hansit kan? Hansit do inang, maksudna i. Ate. Hape manunci. Dia, kan? Manunci piring, sudah dipersiapkan. Tong, tong, siksa, tekan, amanta i. Alai, i ma, hamu angka inang, nang pe sai muruk-muruk hami angka amang, tong do parrohahon hami ekspresimu dohot reaksimu. Diparrohahon Ama ni Preti do inanta si Preti on. Ai asa huurupi on. Sai tor laho tu kamar mandi na. Ai na marhua do Nai Preti on na rohana. Anggo Ama ni Preti on luar biasa penampilan. Molo marende boto hamu do asa adong pesta mangan. Cinta ki gohan tu ho. Ai luar biasa. Alai bereng ma tu inanta i. Hancur inanta i, hancur. Alai na curiga amanta i, curiga. Apa sebenarnya yang Mama Preti lakukan di kamar mandi tadi? Di sada tingki sungkun imana ma. Mambuat roha ma, mambuat roha, mambuat roha, mata jabu, ari buat. Makanan yang paling disukai kan, buat. Ini mah makanan kesukaan ini. Pintar kan? Asal marah suara. Nah, tunggu di mana nanti, ini waktu mama, sebenarnya sayang banget sama kamu. Oh iya. Ini nanti mah tuh, emang ngaji di mana satu, ngaji. Sebetulnya, jujur ma, molo huurupi, molo laho tu kamar mandi, marhua do ho disi. Diingot Nai Preti on ma. Sabotulna, diboto hamu do marhua i kamar mandi. Marende do i, marende tanpa suara. Ente diboto hamu do. Tuhan kirim. Kamu lagi, eh? Tuhan kirimkanlah aku. Pas dia kemarin deh. Dia apa kita kemarin deh? Iba deh. Ada tanpa suara. Disungkun ma. Aha ma sabotulna di ulaon? I ma da pampean, oi, tu jujur do tu. Sabotulna sarurupi ho ahu, tor laho do tu kamar mandi na. Hugosoki masuk di kamar mandi, so sambil marende, datang di suara. Hudok ma, hugosok ma kamar mandi dohot sikat gigi ni. Alana molo na mangurupi ndang mampu, ndang mampu. Terpaksa manang do ahu laho na, marpangontak ma laho. So tu madok hamu na mambaen na nami. Ro pandita Sijabat, hancur ma sude sikat gigi na. Dipake tu si. So tung lila rohanta, pakusuk rohanta mamereng angka inanta i jabu. Tapabaen songon i, burju do inanta hami on, burju do na dipahati-hati. Hamu angka inang pe, molo tung pe songon na burju amanta i, sipata pe hamu pe tak sambal bagian nasida, hati-hati ate. So tung do tu hita pe baen songon i. Nah, alai naeng berengonta marhite hamu angka dongan, ternyata kerinduan daripada orang-orang yang ditindas, yang na tarpudun ia angka na marsahit i, itu dipahami oleh Yesus sendiri, jala i do dipodahon tu hita marhite buku ni si Timoteus. Na parpudi hamu angka dongan, unang lupa hita. Di 1 Samuel 2 ayat 30 tangkas do didokkon i. Na pasangaphon ahu, pasangaphon. Tetapi orang yang menghinakan aku akan dihinakan. Alani i, sebesar apa pun perbuatanmu yang mambahen marsangap goar ni Tuhan i, itu nilai positifmu ada di banua ginjang. Songon na tarsurat i so jelas tu memang i. Ndang alani pambahenanta na denggan i hita umbahen na bongot manjalo banua ginjang i, tetapi apa yang kita lakukan di dunia ini menurut versi Matius diperhitungkan oleh Tuhan. Amin, makanya. Mauliate ma Tuhan, di tingki on las situtu rohanami, diloas Ho hami marsaor dohot Ho songon inang dongannami sahaporseaon. Dipangkilingi Ho hami ale Tuhan marhite hataM na badia i, asa adong kepeduliannami, adong rasa empatinami ale Tuhan tu angka na humaliang i. Unang holan dirinami sambing hupingkiri hami, unang holan dirinami sambing husarihon hami. Alai marpanatap hami ale Tuhan tu angka na marsangkot bulung, tu angka na dangol, tu angka na hurangan, tu angka na mangadopi ragam ni hamaolon di tonga-tonga ni parngoluon on. Las rohanami ale Tuhan, di barita na uli didok Ho do, manang aha pe na hubahen hami tu angka dongannami, na tu Ho do i ale Tuhan. Alani i mauliate ma, anggiat ma margogo hami Tuhan mangulahon ulaon parsuruonMu, pinargogoan ni TondiM na badia i. Tuhan Debata, apala di tingki on na rap marsaor hami dohot ruas ni huriaM na adong di HKBP Serpong on. Mauliate ma Tuhan, hubereng hami hinaringgas ni rohanasida ro tu joloM on. Sada ni rohanasida ale Tuhan tarida do i, na rade nasida laho padengganhon sada inganan parmiananMu. Asa tongtong jongjong Ho di tonga-tonga ni huria on. Alani i Tuhan, parhaseang ma hasadaon dohot angka sangkap na uli na pinatupa nasida. Pargogoi ma saluhut pangula na gok na adong di huria on. Marsada ni roha dohot angka parhalado, tarlumobi na pinarhamaolonMu ruas ni huriaM, amanami, inanami, naposo bulung dohot sude angka ianakhonnami. Asa sisada pingkiran, sada pangkilalaan nasida Tuhan, laho manupaki pembangunan ni joloM na badia on. Tuhan, songon i ma nang soara ni tintingnami, porsea do hami Tuhan, nunga taripar saluhutna tu adopanMu, jala mangido ma hami asa parhaseangonMu saluhutna i, asa jangkonon ni ruas ni huriaM ma pasupasuM na sumurung i, ganup martonga ni jabu. Tuhan Debata, laos di bagasan minggu sadari on, hombar tu program ni na pinatupa ni induk ni hurianami di distrik Duku Sada Banten on, patupaonnami do pahompu pelean na ringkot di angka panghobasion di distrik Duku Sada Banten. Alani loas ma hami manghamauliatehon saluhut na di basaM marhite na manupaki ulaon i. Tuhan Debata, Ho ma na manondong saluhut ruas ni huriaM, na marsahit, na mahiu, pargogoi nasida Tuhan, ai Ho do Debata na tuk mangapuli angka na marsak dohot pardao ni bolon i. Sahat tanganMu ma mandohot nasida, mamasumasu ma Ho di ganup partingkian ni ngoluna, asa marlas ni roha ruasMu saluhutna mangkilalahon denggan ni basaM. Antong mauliate ma Tuhan, sahat di Ho ma daging dohot tondinami, ai Ho do nampuna. Amen. Mari kita